Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video I'm going to share some daily use basic English common short sentence. Tóile aijjar video mazé añára saiyum de daily life or mazé use óde héndilla añára kissú basic, añára kissú common short sentence ore saiyum. Hás gorí iín zetará notun asé tarálla buli beca beci helpful óibo. Video sabolla cúzuk gorí diban taráre. Aiyó sai, number 1 mazé hoódde, hotáre honestly hoó, direct way hoó, sáf gorí hoó hoódde, speak frankly. Speak frankly. Hotáre direct way hoó, be honestly hoó hoódde, sáf gorí hoó hoódde. Tóile number 2 mazé hoódde, speak loudly. Hotáre bodda bodda gorí hoó. Speak loudly. E no, hotáre bodda bodda gorí hoó. Tóile hotáre direct way hoó, abaz durot sáf gorí hoó hoódde. Tóile number 3 mazé hoódde, which one? E honnán aintam re, en no hoiya, which one? Honnán aintam añí en hoódde. Tóile number 4 mazé hoódde, whose one? E hargán aintam, har hol giyagán aintam en hoódde. Hargán aintam en hoilé, whose one? Whose one? Which one en hoilé honnán, whose one en hoilé hargán. Tóile number 5 mazé hoódde, like this, endilla. Otóba like this, añí inore fosón gorí, endilla uçí biyañti. Tóile like this, endilla en hoódde. Tóile number 6 mazé hoódde, like that, héndilla. Like that, héndilla en hoódde. Otóba like mani fosón gorón, bari mani tuille like that, añí inore fosón gorí, endilla uçíbo. Tóile iñáttu mani loinde like that, héndilla en hoódde. Tóile number 7 mazé hoódde, very good, beci bála. Very good, beci bála en hoódde. Number 8 mazé hoódde, very hot, beci gorom. Beci gorom en hoilé very hot en hoódde. Tóile yarfor number 9 mazé sai, beci thánda en hoilé ki óibo? Very cold. Dare beci thánda, borof fore de endilla dare. Tóile very cold, beci thánda en hoódde. Tóile yarfor number 10 mazé sai, for visit. E ítare kiyólla dákodde? For visit, beraite zabolla. E ítare kiyólla dákodde? Beraite zabolla. For visit hoit fariba. Beraite zabolla en hoilé for visit. E thiañ ín kiyólla? For business. Business goríbolla, códori goríbolla. E thiañ ín kiyólla? Códori goríbolla. For business en hoódde. Tóile number 12 mazé ki hoór? It depends on him. Yían ítarare muthó goré. Íte giya goijjé de yían, íte hoijja de yían, ítarare muthó goré, íte zane en hoódde. It depends on him. Yían ítarare muthó goré en hoódde. Tóile number 13 mazé hoódde, how far? Hoddúr dure? Tui eçé zabi buli hoór, rasta yían hoddúr dure? Hoddúr dure en hoilé how far en hoódde. Tóile number 14 mazé sai, don't miss it. Yían hárai no felais. Yían miss gorí no felais en hoódde. Yían hárai no felais. Don't miss it. Yían hárai no felais en hoódde. Tóile number 15 mazé hoódde, I'm busy. Añí beci besto. Añí beci busy. I'm busy. Añí bestot así en hoódde. Acá gorí buzí faijjó buli. Hás gorí endilla short sentence iín daily life or mazé zará notun asé tarálla buli beca beci helpful óibo. Video share gorí taráre saibolla cúzuk gorí diban. See you next video.